Aquí na Pasay San Roque Esperanzao a se levanta con el School Campus del San Roque National High School. Durante el visita del News Team en antes aga, visible mga backhoe y mga truck na lugar. Parte según este del Project Development Site, valor de 5 millones de pesos. A según con el principal Jennifer Kawaling, el site development a principio del mes de mayo. Por na site development, Esperanzao también hace levantado school building na lugar, tiene suma total de 20 millones de pesos. Esperanzao según termina el proyecto este año, pero el transferir sila con la escuela desde el San Roque Elementary School na otro año pa. El kwan pa lang daan, el site development, mga 5 million ken eh. So, el building 10 million, and then another yata men, mga 10 million. So, mga 25 million allocated for the construction of the campus of San Roque National High School. Sí. Continuando también el proyecto de construir camino na lugar, aber tiene acceso al mga estudiante y hindi tormento anda na escuela. Esperanzao también según abri el bypass road na lugar que ta conecta para na costa oeste. Pero si abri ka na adya camino, connecting kel na Pasay area, adi mis adi ben manada del de amon mga estudyante takeda. So si ani pasada accessible para aquí. And then akal only kita pa sa Salum, mga estudyante aki banda na punta del San Roque, Salum pwede tamen sila niya pasa. So si open niya el diaton bypass road adya ba, adya parte oh. Bale na atras kami del mega highway aki parte. So niya si access road from Pasay para na mega highway. So bien accessible yan eh. Mirando que local el escuela na mga altura lugar, hindi ta kita el posibilidad de ocurrir landslide llegar el tiempo de ulan. Pero ta asegura el oficial de la escuela que librao el lugar por medio de un environmental clearance. Cheneman según cuantos recomendación, pero el cumplir según con este el escuela. Actualmente ta está na San Roque Elementary School el escuela secundaria desde el año 2014. Tal y según na más de 700 el población de la escuela. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.